أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. على ما نوى به شيخنا. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم، عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين، رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين. وقال رضي الله عنه. Dan firman Allah Ta'ala, "إنما يخشى الله من عباده العلماء." Ya. "إنما يخشى الله من عباده العلماء." Artinya, hanya sanya yang takut akan Allah Ta'ala itu daripada hambanya, di antara seluruh hamba Allah Ta'ala yang paling takut itu yaitu ulama yang di hatinya penuh dengan ilmu-ilmu yang bermanfaat. Jadi cirinya ulama, orang itu sangat takut kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Takutan kalau pina Allah Ta'ala sarik. Takutan kalau pina Allah Ta'ala kada meridhoi. Takutan kalau pina Allah Ta'ala kada mahirani lawan inya. Nah, itu takutan. Inilah yang disebut jua dengan ulamaul akhirah. Beda dengan ulama dunia, ulama usu. Ulama ini inya memanfaatkan ilmunya untuk kepentingan pribadi inya, untuk kepentingan dirinya sendiri. Ia nang menuntut ilmu sampai alim, tujuannya apa? Supaya sugih, jar. Supaya banyak dapat duit, diundangi urang ceramah Rajab, Rabiul Awal, ya kah? Kuliah subuh Ramadan, banyak amplopnya. Nah, taitihi amplopnya itu, lalu hilang rasa takutnya. Dijadiakannya ilmu tadi, dimanfaatakannya gasan kepentingan inya mendapatakan duit. Nah, itu ulama usu. Ini cirinya biasanya ciri lah, ciri aja pang. Cirinya bilanya ceramah betarget, "Guru, berapa ulun meundang pian?" "Ikam bila handak meundang aku," jar sidin, "budgetnya," kah bahasa wahini ta, "budgetnya setengah triliun." Uma. Tajual dua kampung. Nah, itu kah salah jadinya, ya kah? Itu harta kesugihan. Ada yang meunting supaya dipuji urang. Ganal surban. Ganal pada kataraan ayam. Gamisnya, jubahnya, ya kah? Bahkan beistilah nukar kitab bebanyak sidin. Supaya apa? Nyaman orang memuji. "Tuh, sidin tuh alim banar kam," jar. Kitab banyak di rumah sidin. Kitab banyak di rumah sidin. Padahal toko kitab tuh paling banyak bisi kitab. Belum tentu inya alim, ya kah? Nah, mintu tuh supaya urang memuji. Ganal tu pang dahinya, ganal tu pang hidungnya, ganal tu pang bibirnya, semuannya ganal. Kenapa? Dipuji urang. Nah, lain kaya itu ulama, tu bukan ciri ulama. Atau ulama handak minta banyak beisi murid. Nah, Salah jua. Ayo lakasi, aku ni nah orang alim, masukkan ke pesantrenku, masukkan ke majelisku, datangi, hadirilah. Oh, guru tasawuf top belok kanan 100 meter. Allah. Niatnya lain sudah. Nah, ya kah? Kalau ulama yang bujur-bujur ulama, inya takutan lawan Tuhan. Takutan banar lawan Tuhan. Kalau ku Tuhan tuh nah kada ridho menggunakan ilmu tasalah, takutan banarnya. Ya kah? Nah, terus dan setengah daripada beberapa hadis itu yaitu sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Al ulama'u warasatul anbiya." Artinya segala ulama itu mempusakai, mewarisi mereka itu akan anbiya, para nabi-nabi. Jadi kita kadada lagi istilah ngarannya nabi pangkat, tapi adanya ulama min ummati Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi kada kalah mereka itu dengan para nabi. Siapa? Ya ulama. Ulama itu adalah pewaris para nabi. Nah, di situlah kita handak tahu kebenaran, handak tahu mana yang salah, mana yang bujur, handak tahu mana yang halal, mana yang haram. Nah, mun kada parak lawan ulama pewaris nabi nini, nah, kada tahu kita lawan kebenaran. Kada tahu kita lawan nang mana nang bujur, mana nang salah. Nah, mudahan jangan jauh dari ulama kita. Ulama nang bujur-bujur ulama, ya kah? Nah, pastinya dulu ulama itu mewarisi jua sifat-sifat nabi, pengasih, penyayang, kada sing sumpah-sumpah lawan urang, kada nang sing pukul lawan urang, ya kah? Ulama tuh mewarisi jua lawan sifat-sifat para nabi. Nang nyata inya mewarisi sifat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam agar murid-muridnya kelak melihat lawan perangai dirinya seakan-akan melihat dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi nyaman kada jauh. Nah, itu tugas ulama. Ya kah? Nah, minimal inya beisi akhlak. Minimalnya beisi akhlak yang maulah murid-muridnya, pencinta-pencintanya mampu melihat kaya akhlak Nabi Muhammad dirnya. Nah, minta tah. Untungnya lah kita mun beisi ulama nih nah di kampung kaya ini, untung banar kita. Nah, tugas ulama ini, tugas ulama di dalam manakib As-Sayyid Muhammad bin Abdul Karim As-Samman Al-Madani, Syekh Semman, yang ditulis oleh Guru Sekumpul, ya kah? Di dalam situ ditulis, ujar Syekh Semman, wasiat sidin, bukanlah seorang guru itu mengarasi muridnya. Itu kala. Tapi seorang guru, ya kah, adalah orang yang mampu mengubah dari satu derajat naik kepada derajat yang lain. Nah, jadi tugas ulama, tugas guru itu menaikakan muridnya, menaikakan orang-orang yang mendengari ceramahnya, menaikakan orang-orang yang mencintai dirinya. Ke mana menaikakan? Membawa kepada Allah. Nah, kada membawa ke wadah inya, "Eh, lakasi datangan wadah aku, urutiakan awakku. Lakasi datangi wadah aku, beri aku amplop." Kada, inya kada maatar wadah dirinya, inya maatar ka wadah Allah Ta'ala. Kaya apa caranya supaya urang nang parak lawan sidin ni nah manuju Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, mintu maksudnya dari satu derajat naik kepada derajat yang lain. Sebagai contoh, asalnya si murid tadi bungul lawan tambuk-tambuknya. Kawa sidin meubah murid tadi menjadi orang yang berilmu luar biasa. Nah, ya kah? Nah, itu pun dengan cara masing-masing. Guru bisi cara masing-masing. Ada nang lamah, ada nang karas, sesuai keadaan si murid. Ya kah? Kadanya karas tarus, ngalih besalawar. Atau lamah tarus, ngalih pengantin. Nah, mintu. Jadi ada nang lamah, ada nang karas. Ya karas-karas lamah lah, guru. Ya kah? Contoh sederhana, di kampung kita atau di kampung-kampung ini sudah turun-temurun orang-orang bahari yang jadi guru mengaji tu nah, ya kah? Yang jadi guru mengaji minimal inya membisaakan murid nang asalnya kada bisa betajwid lalu bisa betajwid, ya kah? Dan mereka orang-orang dahulu nang jadi guru mengaji kada minta apa-apa lawan murid nih, kada minta apa-apa. Cuman karena nang belajar ini paham, membawakan beras lawan gurunya tangah 2 liter misalnya, ya kah? Membawakan susu dua belek, nah, membawakan macam-macam tuh, membawakan minyak gas, membawakan bensin, membawakan duit, itu sudah turun-temurun adat tuh. Alhamdulillah tatamui aja masih zaman kita nih, ya kah? Alhamdulillah masih aja lagi tatamui. Dan si guru kada minta, si murid nang memberi. Nah, itu asal mulanya tuh nang bujurnya. Ada wahini banyak nang tapaling sudah, guru mamintai behimat, nang murid engken berajut. Behimat guru memadahakan masalah sadakah supaya dibarii nih. Tapi si murid, ya Allah, itu nabi guru ai jar. Itu wali guru ai nang pemurah jar. Ulun lain, ulun urang bungul. Iya nyawa dasar bungul jar gurunya. Habis besesumpahan ja. Nah, ya kah? Handak hilang sudah akhlak itu. Handak hilang dah. Nah, tugas sidin jadi guru mengaji, membisaakan nang asalnya kada bisa membaca huruf hijaiyah timbul fasih. Ya kah, timbul fasihnya membaca huruf hijaiyah, sampai belajar panjangnya, sampai belajar wakofnya, sampai belajar masalah nang gorib-goribnya bisa. Selesai tugas guru. Dibari kah kada kah, inya kada masalah, yang penting jarnya Tuhanku ridho. Yang penting jarnya aku mengamalkan jar nabiku. Khairukum man ta'allamal Qur'an wa 'allamahu. Apapun yang berhubungan dengan Al-Quran, baik nang maajar atau nang diajar, dilajari maksudnya, kada dihantam pang. Khairukum. Nah, itu adalah orang yang terbaik di muka bumi. Jadi jangan ampih mengaji Al-Quran, jangan ampih malajari urang Al-Quran. Teruskan, jangan bahantaan. Nah, ya kah? Sampai bisa si murid tadi kawa jua membaca Fatihah, sembahyang kawa. Jangankan sorangan jadi imam, si murid tadi sudah mampu karena sudah bisa tajwidnya. Wah, wani maangkat takbir, Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wah, fasih banar tu pang. Istawu sufufakum. Rotakan sof. Isi yang kosong. Fasih tu pang bebacaan. Inya dasar dilatihnya sambil bepandir sambil dibacanya nang huruf hijaiyah tu. Nang, nang, tukarakan pang tafai. Wih, dilatihnya. Mun kada dilatih kada mau. Harus dibiasakan tu pang. Nah, lalu kasaruan kawa aja disuruh membaca Yasin. Nah, dijulungi urang Yasin. Kada baalasan tuh, tatinggal kacamata aku nanya. Kadada baalasan, kenapa bisa sudah? Ya kah, bisa membaca Yasin. Cuman nang kada mau dijulung itu bukan berarti kada bisa lah, mungkin sidin hafal. Nah, sidin hafal sudah. Dijulungi urang Yasin gin sidin tabalik-balik. Cuma anu nah jar tabalik. Nah. Oh, jar urang tabalik Yasin. Sudah biasa jar kada tabalik. Babalik pulang supaya kaya urang lihai jua tah. Padahal dasar kada bisa. Kada tahu di Yasin. Han, hebatnya guru mengaji kita tuh nah lah sampai kita nih bisa. Padahal kaya apa macalnya kakanakan mengaji itu, kaya apa macalnya. Allahu Akbar. Tapukul aja lagi kada. Tapi sidin tahan. Nah, karena mencari ridhonya Allah Subhanahu wa taala. Sampai-sampai kada nang tajwid aja guru nang dilajari. Ya kah? Sampai baadab lawan Al-Quran dilajari sidin. Pokoknya sampai baadab lawan Al-Quran dilajari sidin jua. Nang membawa Quran jangan nang kaya membawa tapai. Nah, bejinting, nukar tapai di warung dijintingnya, kada kaya itu nang kaya membawa Quran, ampih inya, ya kah? mengaji. Ampih membawa nang kaitu nah kada bagus ya kalo. Ih. Tup jar pajah lampu. Nang Quran tu jagai supaya jangan telingkah. Sudah guru ai jar, aman sudah. Ih. Di mana nyawa maandak? Sudah ulun duduki guru ai jar. Nah itu lucu ngarannya. Disuruh jangan talingkah harau dudukinya. Lagi kada paham. Tapi pas belajar, belajar dipadahi oleh nang guru, paham jadinya. Nah itu minimal tuh. Ini contoh aja pang lah, contoh kepada guru mengaji. Sisanya tuh bisa aja mengkias lagi. Mulai nang bagogo membaca sampai lancar. Allah karim ya kah. Satu huruf nang ai jar Al-Quran ini 10 nyawa dapat kebaikan. Wah iyalah guru, ya nang cangkal inya mengaji. Satu huruf dapat 10 kebaikan. Itu gin nang ai jar nang guru nih, bila nyawa kada baudu, kada rahatan sembahyang. Mun nyawa hatan baudu, 50 nang ai pahalanya. Oh iyalah guru, baudu ai nang murid tadi. Wah ya kah, tahu jadinya. Mun nyawa sembahyang nang ai jar, tapi sembahyangnya beduduk, 75 nyawa dapat satu huruf. Mah, gancang guru lah jar. Amun nyawa bediri nang ai sembahyang membaca Quran hatan bediri, 100 nyawa dapat pahala. Oh, tu tahu jadinya gara-gara guru mengaji. Insya Allah lah. Asal jangan tasumpahi aja tuh lawan anak murid bisa aja inya. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. Harusnya kayak itu bacaannya. Ya kah? Alif Lam Mim. Murid baca nih. Dzalikal kitabu larai. Ya. Tikas bularai begana inya. Sambung mulai jar nah bisa tu. Dzalikal kitabu larai. Ya. Sakalinya nang guru ini bular. Ih, mata sidin kasihan bular. Ya nang menempeleng lawan murid. Ampih nyawa sudah jar sidin. Belajar lawan iblis jadi nyawanya. Nah, tu habis dah munnya kaya itu guru maajari murid habis sakampungan kadada nang bisanya. Ih. Alhamdulillah udah kita ni kada kaya itu gurunya ya kalo. Alhamdulillah. Nah, Al-Quran tu ya kah? Al-Quran udah jangan talapas Al-Quran ya kalo. La yamassuhu illal mutahharun. Baudu membaca Quran dan menjapai Quran tu nah baudu. Jadi nyaman jua sedikit, pahalanya begonol ya kah, cahayanya benyarak. Nah itu contoh satu ya kalo. Misal lagi nah, guru itu menaikakan dari satu derajat kepada derajat yang lain. Asalnya si murid ini cinta lawan dunia, timbul beubah pangkat murid tadi cinta lawan akhirat pulang. Ya kah? Dipadahi behimat si murid tadi sampainya lawan dunia ini kada lagi mencintai, artinya dunia kadada lagi di hatinya. Nang ada di hati hanya handak akhirat. Kenapa jadi baamal handak akhirat? Handak diridhai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seandainya pun Tuhan membalas jua, kada usah Tuhannya dibalas di dunia, balas di akhirat ja janya lawan surga. Han, kawa inya baucap sama itu. Dari nang asalnya cinta dunia sampai cinta akhirat. Tapi ternyata kita lihat orang-orang yang cinta akhirat, guru-guru kita, wali-wali, mereka cinta akhirat, tapi kenapa dunia datang? Itu bukan balasan, itu bonus dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadza min fadli Rabbi. Jadi mun kita dasar bujur cinta lawan akhirat, dunia datangan, itu bukan balasan kita baamal, sembahyang, puasa, kada. Itu bonus dari Allah Ta'ala bagi orang beriman, karunia tambahan rahmat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jadi mudahan kita kawa mencintai akhirat. Caranya kaya apa? Caranya adalah di antaranya Allah Ta'ala turunakan beberapa bala di dunia agar kita jangan talalu tacintai lawan dunia nih. Dunia nih mun dicintai, ima-ima kita nang memisahi inya, ima-ima inya nang memisahi kita, mintu lah. Bisa inya nang memisahi kita atau kita nang memisahi inya. Inya memisahi kita kaya apa? Diulah Tuhan kebakaran, diulah Tuhan kemalingan, diulah Tuhan kebanjiran, diulah Tuhan gempa bumi, diulah Tuhan tsunami, diulah Tuhan berbagai macam bala supaya apa? Supaya sadar ini kada dibawa bulik. Atau kita nang memisahi dunia. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Banyak beisi harta, tapi seorang mati, itu seorang meninggalkan inya ngarannya. Dua-duanya sama-sama terpisah. Nah, kita mencari supaya jangan terpisah, supaya jangan cinta ini bertepuk sebelah batis. Iya kah? Apa nang harus dicintai? Oh, sakalinya mencintai akhirat, mencintai Allah Ta'ala. Kita cintai akhirat, kita cintai Allah Ta'ala, kada betepuk sebelah tangan cinta kita. Inya handak lawan kita, kita handak lawan inya. Lalu diadakan Tuhan musibah, santai aja inya. Kada apa-apa jarnya. Ini bukti Tuhanku sayang lawan aku, maingatakan aku bahwa akhirat lebih baik daripada dunia. Walal akhiratu khairu wa abqa, wal akhiratu khairul laka minal ula. Nah, tabagus akhirat pada dunia. Tu bunyi musibah kaya itu. Bunyi musibah tu. Tabaik akhirat pada dunia. Urang kehilangan kulkas, kehilangan dispenser, kehilangan mesin cuci, banjir nih. Ya kah? Sedih urang, ada sidin tatawa-tawa aja. Apa jar sidin? Pina-pina hamuk sorangan, ya menjadi hilang semuaan apa yang ada di dalam diriku. Ujar. Hantai ja nyawa nang ai jar. Nyaman ai pian kaya jar. Pian menyewa semuaan. Bujur jua. Pina tawa-tawa aja sidin. Menyewa atau diinjami ya kalo. Ih, masya Allah lah. Sebuting aja. Ihdinas siratal mustaqim, artinya, ya Allah, tunjuki kami, beri kami hidayah, tunjukiakan Tuhan ai cara kami supaya bersyukur lawan pian, cara kami supaya bahagia dengan kebaikan-kebaikan pian. Tulungi kami Tuhan ai, sebagaimana pian barii lawan orang-orang para nabi, para wali, dan orang-orang saleh. Disambunglah Fatihah itu dengan ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. Dzalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin. Mintu kalo sambungannya di Quran. Dzalikal kitab, ay hadzal kitab. La raiba fih, ay la syakka fih annahu minallah subhanahu wa ta'ala. Hudal lil muttaqin, ay hadin lil muttaqin. Jalan yang lurus adalah la raiba fihi hudal lil muttaqin. Siapa? Dzalikal kitab, ay hadzal kitab. Ini Al-Quran adalah jalan yang lurus. Supaya bersyukur baca Quran. Quran itu isinya satu aja. Isinya memadahkan di dalam Al-Quran tabaik akhirat pada dunia. Itu aja isi nang di dalam Quran tuh sebijian tuh nah, tabaik akhirat pada dunia. Nah, lalu kau maamalakan ihdinas siratal mustaqim. Mun ingat tuh lah nang umpat pengajian almarhum Guru Zuhdian Nur di akhir-akhir tahun sebelum sidin wafat, sidin selalu mengisahkan sabar, syukur, syukur, sabar. Kenapa gerang? Karena sidin itu tahu bahwa banyak musibah nang akan dilalui oleh orang-orang yang ditinggalakan sidin ni kena. Sabar, syukur, syukur, sabar. Bila dapat nikmat bersyukur, bilanya dapat bala bersabar, semuaan kada keluar dari nikmat Allah. Jadi nyaman tarus hatinya, senang tarus hatinya, kadada gerunum-gerunum tu kadada. Insya Masya Allah. Bahkan sidin di pengajian ada satu waktu memadahkan lawan guru-guru nang hadir di majelis itu, jar sidin, bila buhan ikam lah, guru-guru lah nang ceramah, nang kasana kamari diundang urang, bawai urang, jar sidin, bersyukur, bawai urang supaya bahagia, berikan ilmu supaya urang bahagia, ilmu bersyukur. Nah, ya kah? Alhamdulillah. Lawan jua lah, kita lihat bahwa di dalam bala musibah tu ganal banar rahasianya. Orang yang terkena bala musibah tu ganal banar rahasia di dalamnya itu nah. Kenapa? Sampai-sampai orang-orang nang belajar tauhid puluhan tahun, inya handak dapat rasa nang didapat oleh rasa orang dapat bala musibah. Puluhan tahun belajar tauhid, inya kada dapat rasa. Tapi orang nang dapat bala musibahnya dapat rasa di situ. Tuhan aja lagi jarnya nang menolongi. Wah, dibawa arus tetilanjang cawat sidin habis. Kamana lagi bepingkut? Allah Ta'ala aja lagi jarnya. Maka buaya ngulilingi belapan. Wah. Allah Ta'ala aja lagi nang menolongi. Rasa itu nah dicari oleh orang ahli tauhid. Mun kada dapat bala musibah, kada tahu rasa tadi. Kan untungnya nang urang dapat bala musibah. Mun handak jua atau bersyukur, ingatakan itu, ya kah? Jadi urang tauhid mencari rasa tadi. Nya praktek lain lawan teori, mintu kalau jar. Praktek lawan teori beda. Belajar tauhid di kitab habis dah ratusan kitab ilmu tauhid aja nih. Tapi rasa kada dapat. Dapatnya orang nang awam aja dapat bala musibah, pernahnya mendengar lawan guru-guru, jarnya bahwa kaini, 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 bila dapat musibah kaini, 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 bersyukur inya, himung inya, dapat rasa. Itu lebih hebat daripada orang belajar tauhid puluhan tahun. Kada gagampangan rahasia bala musibah nih. Ya kah? Teori lawan praktek lain. Itihi buhan Alabio. Buhan Alabio nang buhan ahli itik. Inya suah lah sekolah S1, S2? Dada. Tapi mereka tahu lawan itik mana nang laki, mana yang bini. Hanyar kakanakan itik tadi tahu mana laki, mana bini. Laki, laki, bini. Wah, kaitu ja maitihi, maitihi di buntut kah, maitihi di mana kah, pokoknya praktek sudah. Oh, laki, bini, laki, oh, ini bencong. Tahunya kada beperiksa lagi kalau pang ini apa kelaminnya, kada beperiksa. Amun orang teori mungkin kada dapat lagi di situ. Dapat jua masih taharat buhan Alabio, masih jadi hintalu tahunya mana laki mana bini. Oh iya, jadi hintalu guru ai nah. Hintalu itik. Oh, laki, bini, laki, bini, wadam. Wah, tahunya ada bubuhan teori ini nya bisa aja salah. Lakinya dibuka haru bencong. Inya bisa salahnya teori masih belum lihai kah jurang tuh. Nah, luar biasa orang Alabio tuh. Sampai jua misalnya buhan teori nang sekolah S1, S2, S3 tadi sampai ke memaham hintalu tadi nah, melihat dari bentuknya atau warnanya tahu di laki bini, masih harat Alabio lagi. Buhan Alabio ni hatan maulah beunggatan tuh nya tahu mana laki mana bini. Bujuran, ya kalo, nang laki di atasnya, bini di bawah. Allah karim. Lain teori lawan praktek lain. Bubuhan nang sekolah mesin, masuruh membongkar kendaraan bisa labihan baut. Ada orang nang di kampung umpat membengkel, umpat kai aja. Nah, bongkar kena, bongkar kena, bongkar kena, bongkar, pasang pulang, bongkar, pasang pulang. 10 tahun nang kaya itu, lihainya. Bak dapat baut, oh, ni baut motor setomnya. Dapat baut, oh, ni baut motor truk, tahunya. Iya, kan lain jua teori lawan praktek. Masya Allah lah, alhamdulillah. Nah, mudah-mudahan ini menjadi, setidaknya menjadi penghibur hati lah bagi nang kana banjir, nang kana bala musibah banjir. Tapi tetap kita mendoakan mudah-mudahan lakas surut dan surutnya membawa berkah, jangan surut membawa ajab pulang. Ya kalo, surut nang beberkah pulang. Ya kah? Nah, setidaknya nang melihat video ulun kah atau di mana kah mendengar ya kalo, mudahan ini menjadi penghibur hati gitu nah, penghibur hati bagi nang kena bala musibah. Nang kawa menolongi pakai hartanya, tolongi pakai harta. Nang kawa pakai awak, tolongi pakai awak. Nang kada kawa lalu pakai doa, barang paling kada. Kada kawa jua berdoa, Jangan mangalihi urang barang. Urang banjir surang mangalihi. Urang abut mancari wadah gasan guring, dicuntaninya rumah urang tu mangalihi ngarannya. Nah, ya kalo. Mudahan ai ya kalo ini menjadi awal keberkahan bagi orang Kalimantan. Jangan anggap ini azab, anggaplah ini rahmat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inilah awal keberkahan yang besar akan diluruk oleh Allah bagi orang Kalimantan. Mudahan jangan dianggap azab, jangan. Jangan. Ini dianggap betapa kasih sayangnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mari kita maamalkan nang kita baca saban hari 27 kali di awal-awal Fatihah, Bismillahirrahmanirrahim. Betapa Allah Ta'ala itu pengasih, betapa Allah Ta'ala itu penyayang. Diamalakan hatan dapat musibah, bujur berarti bacaan bismillah tadi, kada dusta berarti muntungnya mengucap Bismillahirrahmanirrahim 27 kali sehari diwajibakan kita mengucap Bismillahirrahmanirrahim. Nah, sekarang Tuhan minta buktinya, Tuhan minta pengamalannya, amalakan pang jar Tuhan. Nah, balanya, nah, musibahnya, amalakan bismillah nyawa. Lalu inya maanggap, ya Allah, baikan banar pian ni Tuhan ai. Sehingga saking baiknya pian, ulun kada ketemu di mana kebaikan pian tadi. Allahu Akbar. Tapi tetapnya memuji. Pujinya behimat. Ulun kada tahu Tuhan ai baiknya di mana. Cawat ulun larut. Tapih ulun habis. Baju ulun selambar di awak ti lagi. Batis belencat. Kada tahu ulun baiknya di mana, cuman ulun yakin ini jarnya Ar-Rahman Ar-Rahim pian. Allah Karim. Ini orang ni nang dapat hadiah kena nih. Dapat hadiah orang ini. Sehingga doanya berbunyi, "Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana." Ya Allah, jangan cabut rasa ini ketika bala musibah sudah hilang melanda kami. Jangan cabut rasa ini. Rasa dasar bujur menyambat Tuhan tu baikan dan Tuhan itulah nang kawa menolongi. Nah, cuman kita lihat-lihat jua lah di sosial media, ya kalo di Facebook, di WA wakil Allah nah, ya kah, di Instagram, dilihat-lihat muha tu pinanya anu banyak nang bahagia pada nang sedih ya lah. Masih kawa lagi tetawaan gitu. Masih kawa lagi tetawaan. Padahal nih rumah tenda kada nyaman kaya di rumah pang, ya kah? Guring ada nang dikantuti kawan, ya kalo, umbah taguring di burit kawan. Tapi masih kawa inya tetawaan tu nah. Masya Allah, orang Kalimantan memang ahli syukur. Apalagi ngarannya Abdus Syukur. Dasar bujur Kalimantan nih ya kalo, luar biasa. Lawan jua nih mungkin barakat haul abah guru nih parak. Nah, lalu model dibukakan sidin hati, model lidap-lidap cahayanya tuh nah, tabuka hati. Ya nang jar urang bahari apa, hintalu panarang hati, bukan hintalunya nang manarangi. Tapi di situ ada doa-doa guru, doa-doa habaib supaya hati ini model mau bersyukur, himung terus walaupun apa yang terjadi, kada pernah inya maanggap Tuhan tu jahat. Ya kalo, kalau dilihat-lihat ya kalo apa, sakit semuaan nih, tapi masih kawa tetawa. Masya Allah, berkat almarhum Abah Guru Sekumpul. Mudahan nang banjir ka nang tadampak banjir kasemuaan dapat barakat sidin. Ini parak haul sidin, nah mudahan lakas surut ya kalo, tapi surut beberkah tadi ya kalo. Udah kegampangan ih. Seandainya ada jua tuh nang sedih, menangis, mungkin sidin sedih itu bukan karena kehilangan. Sidin sedih karena sidin ingat lawan akhirat. Uma, jar sidin, di dunia aja kaini sakitnya, kaya apa aku kena di akhirat di neraka. Betobat sidin ya kalo. Mbah baik sangka kita lawan orang nang manangis ingu-ingu. Ah, ya. Misalnya ya kalo, behimat sidin menangis, sidin ingat lawan akhirat mungkin. Kada kegampangan. Insya Allah kita doakan jua guru-guru kita nang kana banjir ya kalo, mudahan selamatan semuaan. Kitab sidin habis, surban sidin melacung. Insya Allah digantiakan, digantiakan insya Allah, digantiakan nang lebih bagus lagi ya kalo. Bujuran digantiakan, ganal hadiah Tuhan nih. Kenapa? Ya kalo lah. Nah, itu aja tah. Jadi ulama itu tugasnya adalah membawa seseorang untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bagaimana caranya supaya orang lain parak jua lawan Tuhan, kada seorang aja nang parak. Nah, 9.30 sudah, minta rela, terlambat lah nya, Isya terlambat tadi. Ya, kalau Isya jam 8 lewat sedikit, ya kalau kita mulai jam 8.30, 8.30 nah, 8.30 jar. Jadi pas aja 9.30 tuntung berdoa kita. Nah, ya kah? Cuman tetap kita berharap mudah-mudahan Allah Ta'ala turunkan rahmatnya terus kepada kita, agar hati kita selalu mengucup rahmatnya Allah, sehingga senanglah hati kita, sehingga bahagialah hati kita. Walaupun dalam keadaan yang menderita, tapi karena inya melihat di situ ada nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala, tidak pernah terlintas di hatinya bahwa Allah Ta'ala itu panyarikan, bahwa Allah Ta'ala itu kada katuju, tapi inya menganggap Allah Ta'ala itu sayang banar lawan inya berkat kekasih beliau, yaitu Sayyiduna wa Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian sambungannya, dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, wallahu a'lam bissawab. Kita anu handak benasyid jar ya kalau lah. Jadi nang pina handak bakamih, bakamih ja. Bila handak behera, behera ja. Tinggalakan kada apa-apa. Tapi bilanya masuk, bila urang beguyang, guyang jua behimat. Benasyid ya kalau seadanya, mahauli datu jar nah. Lawan kita hadiahkan jua lawan Al Habib Ali bin Abdurrahman Assegaf. Lawan kita hadiahkan kepada Syekh Ali Jabir. Mudah-mudahan ditempatkan oleh Allah di tempat yang senikmat-nikmatnya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, berkumpul dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq, min syarri ma khalaq, wa min syarri ghasiqin idza waqab, wa min syarrin naffatsati fil 'uqad, wa min syarri hasidin idza hasad. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. La ilaha illallah wallahu akbar walillahil hamdu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Alladzina amanu wa tatma'innu qulubuhum bidzikrillah. Ala bidzikrillahi tatma'innul qulub. Afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah. وتنسيسات. أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، فرج على المسلمين. ثم الصلاة والسلام على شفيع الأنام والآل نعم الكرام وصحبه والتابعين. يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، فرج على المسلمين. اللهم دبرنا والمسلمين وأهل إندونيسيا وأهل كاليمانتان وأهل قونونغ راجا ومن حولهم بأحسن تدبير. آمين. والطف بنا وبهم فيما جرت به المقادير وإنك على ما تشاء قدير وبالإجابة جدير يا نعم المولى ويا نعم النصير. غفرانك ربنا وإليك المصير. ولا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم ألف بين قلوب المسلمين والمسلمات واجعل قلوبهم كقلب رجل واحد تقي نقي برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم يا دافع البلاء ادفع عنا والمسلمين البلاء والوباء والفحش والمنكر ما ظهر منه وما بطن يا أرحم الراحمين. اللهم سلمنا وسلم ما معنا واحفظنا واحفظ ما معنا. فالله خير حافظا، فالله خير حافظا، فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. Diumumakan, dihimbau bahwasanya yang mangutii HP, memainakan sosial media untuk jangan sampai menyebarakan habar-habar yang hoak atau habar-habar yang palsu. Jadi dicek dulu kebenarannya, seandainya benar jua, bila disampaiakan ini menyakitakan orang yang kena bencana kah, kada kah. Nah, jadi kita tabayun dulu, kita periksa dulu, kita bijaki supaya kita memakai HP ini kada menyengsarakan orang, supaya jangan mangalihi orang. Nah, yang kedua, diumumakan jua, ujar Paman Tahmid, bila ada nang memerlukan kursi roda, bisa kena apa, bapandir lawan sidin, ya kah, kalau ada yang memerluakan, handak ke majelis kah atau handak beapa kaitu nah. Jadi bapandir kena lawan Paman Tahmid nang bubuhan sound system kita nah. Nah, itu aja. Bila sudah makanan di hadapan pian, disilahakan berataan dan dibismillahakan berataan. Mudahan kita semuaan selamat dunia akhirat.